Maksud ci apa? Maksud ci kéngkén? Nanang ci ba mati. Ba mati. Tahun kuda? Tahun 2000. Tahun 2000 mati. Ba tanem. Ba tanem. Sing mentik-mentik. Sing mentik-mentik poloné. Ba siam. Ba sai masiam. Sing mentik-mentik. Beli ci ngujang mati tanem, bapa ya né idup tanem. Tanem bapa banyak mentik mo. Tanem apa? Eh, kamu bertiga jangan ketawa kamu. Masa bapakku disuruh meninggal? Aku ngantén kondén. Nah, sekondén nanangku meninggal, ngantén ya aku yuk.